J'ai dû passer peut-être 100 voire 1000 heures sur CapCut. J'en suis venu à une conclusion. Ce qui fait la qualité et le dynamisme d'une vidéo, c'est les sound effects. Je vais vous donner 5 sound effects à utiliser dans vos réels en moins d'une minute. Son numéro 1, le bop. Le bop, il peut être très utile pour l'apparition d'un texte ou d'une animation à l'écran. Son numéro 2, le riser. Le riser, très utile pour créer du suspense ou une tension lors de votre vidéo. Son numéro 3, l'impact. Le son impact, il peut être très utile pour appuyer un mot, la fin d'une phrase ou la fin d'une séquence dans votre vidéo. Son numéro 4, le glitch. Le glitch, pareil, il peut être très utile lors d'une transition. 5e son, le shutter caméra. Shutter caméra, pareil que le bop, il peut être très utile pour l'apparition d'un texte ou d'une image à l'écran.